Kuv tsis nco qab xav tias ntshe nws mus ntsib tus niam loj, kuv xav tias ntshe yog nws niaj hnub mus ua hauj lwm xwb. Koj chov, qhov nej nkawd tuaj rau kuv hais tias kuv tuaj nqa kuv txiv nkawd fab tus. Ntsia, koj ntsia ko taw, cuag koj hais rau sab niag ko taw xwb niag hluav taws. Koj chov, qhov nej nkawd tuaj rau kuv hais tias. Koj chov, koj tab qhov nej nkawd tuaj rau kuv tias kom kuv tuaj, niam nkawd faj tau ob tug nas hos ib tug noog rau koj nqa los no es kuv tuaj nqa. Los yog li ces ua tsaug kuv maj li os. Xwb kuv, koj mas thiaj txawj tsuam tiag tiag li os yom. Qhov mas luag mas phuaj cais mas. Tus kheej kom tus. Xwb kuv, koj mas tsuam tiag tiag. Koj paub tias hnub no hnub dab tsi na? Peb. Peb. Ua li os phauj, kuv nyob ib pliag no xwb kuv twb yuav mus tsev lawm. Es ua tsaug qhov koj kam pab kuv na. Peb. Koj hu kuv tuaj yog koj yuav tham txog tej no los? Kuv twb tsis xav txog nws lawm. Yog tias koj tuaj tham txog tej no xwb ces koj kav tsij rov qab mus tsev os. Peb. Koj niam, kuv tsis yog yuav qhia qhov no rau koj xwb, kuv muaj zoo ntau xav tham rau koj, tiam sis tsis muaj sij hawm xwb. Peb. Koj niam. Ib ob peb. Yog kawg mas tais me, cas zoo nkaus li nws pheej tuaj tuaj ntawm wb thiab nws tseem hais tias nws yuav rov qab los nrog kuv tus me ntxhais wb nyob no. Ib ob peb. Kuv los yeej xav li koj thiab, kuv mas ntshai tsam tej thaum nws lam tuaj, kuv tsis nco qab kaw qhov rooj es nws ho nyiam kev. Ib ob peb. Kuv los xav li koj thiab tais me, kuv mas ntshai tsam tej thaum nws ho lam tuaj kuv tsis nco qab kaw qhov rooj. Rov qab hais dua kiag. Ib ob peb. Yog kawg tais me, kuv los yeej xav li koj thiab, kuv mas ntshai tsam tej thaum kuv tsis nco qab kaw qhov rooj, nws ho lam nyiag nkag los mus tsev los mus ua phem rau wb ob niam tub xwb os. Sib ev lab dej na. Tais Phej tsis xav ntawj dej ces nws ej lab ev. Peb tuaj hais tsi na? Ob niam pog tub nkeeg os, twb tav su lawm es neb tseem tsis mus ua su no es neb tuaj zov kuv ua dab tsi os? Neb es kom txiv yuav kom txiv. Koj thaij lawm na. Niam tub, koj luag los koj txhob mus ntsis koob mas. Mus ua su no ne. Mus. Niam loj mus ua mas. Neb es ob niag maum neb. Peb. Koj niam mus ua su no mas. Pais. Tsuas mas. Neb es Kuv yuav tau niam los loj los, nws los nws tub tub nkeeg li. Koj niam, kuv txij no tas tus luag yom. Es niam los, niam los mas niam ua ntsej muag dub nciab rau kuv xwb es niam tsis kam mus ua su no es kuv yuav tau niam yau los los niam yau tseem nkees tshaj lawm thiab os. Es niam yuav cia kom peb tuag tshaib tag, hais lus los neb niam tsis teb. Niam ua qhov quav tsa nqug rau tim teb es niam cuag li tsis noj mov es yuav haus cua. Loj koj thiaj hais na. Hais li cas na? Ob, niag niam loj, koj cia li hais kom hais. Xav luag kuv thiab koj mas. Peb. Yog hais tias thaum kuv hais ntawd na kuv hais xaus kiag rau niam yau mas niam yau yeej hu kiag na niam yau yom. Tab sis kuv twb hu los xaus kiag rau koj ne, ces yeej thim tsis tau rov qab tom no li hos, yeej tsum sab koj tas mas sab tom no thiab li hos yom niam loj yom niam yau. Tsuav koj tau noog poob ces peb tau qaij noj xwb mos, thiab txog nyas peb caug peb tau fawm noj xwb mos. Txog txij noog poob na neeg lub siab yeej deeg ti nkaus hauv siab na yom. Tsuag. Hu kiag. Hu na. Hu kiag mas koj tsis ntaus kuv tsis, niam loj no mas tsis paub cai li. Hu kiag kwv txhiaj. Tsis hais ntawd. Koj txiv, kuv xav, kuv hais ntawd tab sis kuv xav tias hais kwv txhiaj no dab lees dhau hais nkauj xwb. Saib koj ua txiv koj hais cas li ntawd. Twb rau kwv txhiaj dab lees dhau tsam wb mus hais saum, tsam paub ces wb tsis tau qhia ces koj hais kom cia ua li, koj hu nkauj ho niam yau mam hais kwv txhiaj yom. Koj txiv, niam yau nej txhob khab khab. Niam yau nej txhob khab khab, tsam ob hnub lawv muaj fawm ntau ntau ces peb no. Hais cas?